Азьланьтӥськомы Светӥ дорын куноын телепумиськонмес. 1986-тӥ арысь 3-тӥ южтолэзьысен дуннеын гожъяськисьёслэсь, писательёслэсь нуналзэс пусъё. Россиысь писательёс сярысь верано ке, дуннеын тужгес трос лыдӟо, пе, Достоевскиез. Ас вакытаз та дано гожъяськись шуиз: дышетске но лыдӟиське, лыдӟе визьмо книгаосты. Нош солэсь но вазьгес Дидро шуиз: адями дугдэ малпаськемысь, куке со дугдэ лыдӟиськемысь. Та верамез азьланьтыса вераны луоно, куке адями дугдэ малпаськемысь но лыдӟиськемысь, со адями луэмысь дугдэ. Озьы. Озьы ведь, о. Зэм но, умой книга со эш выллем, со амалтэк дышетэ тонэ, малпаськытэ тонэ. Писательлэн малпам образъёсыз яке шонер сюрес возьмато кылдэм югдурысь, яке кыӵе ке урод ужъёслэсь но алыны быгато. Бен, вал вакытъёс, куке изьыны уг лу, умой книга сюре ке кие. Геройен ӵош зар-зар бӧрдӥськод, соос сярысь малпаськиськод. Ну, серекъяськод но соосын ӵош. Нош берло вакытэ малы ке книгалэн данэз усьыны кутскиз. Ӧжыт лыдӟиськиськом шуыса, весь телевизор пыр но верало, пуко тросгес егитъёс интернетын, гаджетъёсын пуко, компьютерен, вакытсы ӧвӧл воксё книга борды басьтыны. Пӧртэм-пӧртэм амалъёс вань выльысь книгаез лыдӟись доры вуттыны. Одӥгез сыӵе амалэныз таяз тодматскомы таяз адӟытонамы. Книга — тынад юрттӥсед, визьлы дышетӥсед. Кин трос лыдӟе, со трос тодэ. Таӵе веранъёсын азьло милемыз котькуд лыдӟон юртъёсын пумитало вал. Туала арын библиотекаосын валэктоно луэ та верамлэсь пуштроссэс. Соин ик лыдӟиськонниосын ужасьёслы пӧртэм амалъёс утчано луэ. Одӥгез соос пӧлысь — гожъяськисьёсын пумиськонъёс. Туннэ тӧр шорын егит удмурт поэт Богдан Анфиногенов. Сое нокин лыдӟиськыны ӧвӧл дышетэм. Совето Союз дыръя потэм букварез лапас улысь шедьтэм но соя ик лыдӟиськыны дышетскем. Со дырысен пияшлэн лыдӟиськытэк улэмез ик уг луы ни. Ветлӥсько вал библиотекае, туж яратӥсько вал библиотекаын пукыны, книгаос басьтыны. Ну, мыным кельшо вал оло кыӵе книгаос, комиксъёс но, художественной литература, научно-популярной литература, то есть поэзия, ваньмыз мыным кельше вал, ваньмыз мыным тунсыко вал. Вот, и 2001-тӥ арын мыным даже сётӥзы вал приз «Лучший читатель года» шуыса. Со сярысь но, кылбуръёсыз сярысь но, книгалэн кулэлыкез сярысь вераз егит поэт кыкетӥ классын дышетскисьёсын пумиськонын. Книгалэн автореныз тодматскон но тунсыко пумиськонъёс котькуд толэзь лыдӟиськись эшъёссы понна радъяло йӧскалык пинал библиотекаын. Таӵе пумиськон азьын нылпиослы дорысь уж сёто. Солэсь биографизэ тодоно, солэн кыӵе книгаосыз тодоно, стихотворение, ну, кылбурзэс или отрывоксэ кыӵе ке дышетоно шуыса валэкто. И пиналъёс лыдӟисько, дасясько, сурет соослы лэсьто, соос уж, киуж лэсьто, конкурс. И люкасько ни празднике, праздникын соос сое вот лыдӟо ни. Конечно, соку со подготовительный ужез, соос трос лыдӟисько. Лыдӟиськыны яратон-пыӵатон ужез пичиос бордысен ик кутско. Котькуд арняе одӥг но ӝыны аресъем нылпиос понна книгаосын тодматсконъёс, шудонъёс ортчо. Нош школаын дышетскисьёслы пӧртэм проектъёс малпало. Одӥгез соос пӧлысь «Удмуртия многонациональная» нимаське. Вань милям проектмы «Удмуртия многонациональная» нимаське. Вот со проектъя ми ӧтчаськомы пӧртэм национальной общественной организациосысь адямиосты, соос мадё ассэ калыксы сярысь, соослэсь национальной дӥськутсэс мадё, кыӵе соослэн кылзы, алфавитэз но мадиськомы. Кырӟало но, экто но кудъёсыз. Ну, дасяськомы со калыклы кыӵе вань милям сӥзем книгаосмес. Надежда Степанова 40-тӥ школаысь покчи классъёсысь дышетӥсь. Та библиотекае котькуд толэзь быдэс классэныз ветлэ. Кыӵе яратыса ветло соос. Кыӵе яратыса украин кылэз, армян кылэз, удмурт кылэз, ну, кӧня тӥни кыкетӥ арзэ ветлӥськом ини. С удовольствием ветло, словарез, словарь, милемлы пичи словарь сётӥзы, так со словарез но кисыазы нулло. Самой, наверно, умойёсыз дышетӥсьёс шуысал, кудъёсыз арня быдэ вайыло татчы классъёс, пиналъёсты быдэс классэнызы, и свободное чтение нимаське. И соослы журналъёсмы кыӵеесь вань, пиналъёслы тани книгаосмы кыӵеесь вань, соослы вот возьмато, и, конечно, пиналъёс лыдӟиськемзы потэ, чебересь соос, тунсыкоесь соос. Адӟо ке соос кӧня чебер книга, сыӵе кыӵеез гинэ ӧвӧл, огез басьтэ, огзэ, мукетсэ, мукетсэ, соос огзылы огзы возьматыса, всё равно адӟо, адӟем карыса. Сомында книга пӧлысь покчиос асьсэлы тупамонзэ быръё. Про магию, про котов и про подводный мир. А я люблю читать про чучела. Про магических животных, про котов. Про технику и космос. Капитан Врунгель. Про насекомых. Богданлы но пичи дыръяз таӵе ик книгаос кельшо вал дыр. Нош али со туж висе 50-тӥ, 60-тӥ аръёсы поттэм книгаосын. Лыдӟе но, люка но соосты аслаз книга ӝажы вылаз. Мон понна со вакыт, со самый сыӵе чебер, самый усто вакыт дуннеын вал. Малы ке шуоно, отын дизайн но вал туж умой, туж усто, и даже шрифт, мон понна со искусство 60-х годов, то есть мыным со туж-туж яра, туж кельше, и кылбуръёс но отын потӥзы туж умоесь удмурт кылын, и, в принципе, ваньмыз мыным кельше со дырысь, и мынам вань ини пичияк коллекция со книгаосын. Книгаез яратон, лыдӟиськон Богданэз ас сюрессэ шедьтыны юрттӥз. Озьыен, туала арын но книга тынад юрттӥсед, визьлы дышетӥсед, веран зэм. Книгаез лыдӟисьёс доры вуттон понна куд-ог гуртъёсын остановкаосын радъяло усьтэм библиотекаос. Кӧня ке арзэ Ижкарамы ортче ини «Читай Ижевск» акци. Озьы ик библиотекаосын лыдӟисьёсын пумиськонъёс ортчытъяло. Нош литература удысын тыршисьёсты данъян но ӝуткан понна чакламын пӧртэм премиос. Тани одӥгез дуннеысь тужгес тодмоез но даноез, шуыны луоз дыр, Нобель нимо премия. Удмурт гожъясьёс пӧлын та премиен пусъемъёс ӧвӧл на кадь ай, но кин тодэ, азьланяз оло луозы, вылаз ик тани асьме шаерамы но удмурт гожъясьёс понна пӧртэм вожвылъяськонъёс радъяськыны кутскизы ини берло аре. Гожъяськисьлэсь данзэ ӝутыны, лыдӟиськонэн тунсыкъяськытыны, ас вордскем палъёсыныз данъяськонзэ улӟытыны, лӧпкытыны шуыса малпамын «Литературной скамейки» ӵектос, кудӥз али улонэ пыӵа Алнаш ёросын. Та ӵектослэн авторез, кичӧлтӥсез Екатерина Шихарева, туннэ студимылэн куноез. Ӟечбуресь, Екатерина. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Кызьы но ма шуыса кылдӥз та ӵектосты «Литературной скамейки», нимыз туж чебер, ческыт, тунсыко. Мон дышетскыны пыри удмурт университетэ, малы ке шуоно мон ужасько культураен, а образование культурае мынам чик ӧй вал. Дышетскыны пыри но, и отын мыным сётӥзы сыӵе дорысь уж, мар ке но, пе, кыӵе ке но проект гожты. А дышетскыны кыӵе факультетэ? Культурология. Ага. Мон табере малпаськыны пукси, мар бордысен меда ужаны кутсконо, а культураен связать кароно ук сое, а. Собере мынам тодам лыктӥз, что Алнаш ёросын сомында писательёс, поэтъёс потэмын шуыса. Тодмо адямиос. Тодмо адямиос. И йырез сыӵе адӟи вал мон телевизорысь, кытысь ке но адӟи вал, интернетысь дыр, скамейкаосыз сыӵе. И соос мыным туж но кельшизы. И малпай, Алнашын но сыӵе ик скамейка пуктоно обязательно, милесьтым авторъёсмылэсь отчы кылбуръёссэс гожтоно шуыса. Скамейка вылэ? Скамейкалэн тыбыр пуксён вадесаз. Пуксьыны улаз ик медаз лу, со пукон интыяз, соос вылэ уд пуксьы, отназ пу луоз, нош тыбыр понон вадесаз, отчы тӥни кылбуръёссэс пыртоно. Со чильпырась. Озьы. Ну, со быдэстэмын, лэсьтэмын ни проектты? Проект малпамын но, али уксё бичан, вадесыз вуэмын. Со одӥг, мон валамъя, одӥг скамейка гинэ ӧвӧл ук отын, со быдэс сквер. Быдэс сквер луоз, озьы. Кӧня укъя скамейка малпамын? 10 скамейка пуктыны малпаськом туннэ нуналлы, малы ке шуоно инты отын бадӟым. Адямиосмы но люкаськозы, малпаськом, трос, ваньмызлэн пукемез потоз ук сыӵе интыын. А кӧня кылбур одӥг ӟус вылын? Кӧня гожъясьлэн ужез? Куд быдӟагес кылбурлэсь ведь зависит. Вань ведь Ашальчи Окилэн тани пичи кылбуръёсыз но вань, вань туж бадӟым кылбуръёс но. Соин ик малпасько, одӥг скамейкае пыроз дыр кыкысен 10-озь но тыроз дыр, пичи кылбуръёсыз. Быдэс кылбурен но ум каре дыр. Али тани ужъёс мыно, мынам нылы но со уж борды кутӥськиз ини. Мама, пе, ойдо, пе, ӵошен, пе, асьмеос малпалом, мар отчы кыӵе кылбур, пе, гожъяны. Бадӟымез? Бадӟымез. Тӥляд куинь нылъёсты уго ведь? Кык нылы, одӥг пие пичиез, соиз пичи ай. И собере тӥни мон интернетысь озьы ик учки со проектэз, отын чакламын сыӵе аллея писателей пурма. Туспуктэмъёсынызы, ку кытын вордскемын, кыӵе произведенилэн авторъёсыз шуыса. Ну, отын али туспуктэмъёсын, о. Туспуктэмъёсын, но со али писатели гинэ уз луы, отын луозы культураын удысын ужась ми дорысь, Алнаш ёросысь потэм калык. Удмуртъёсыз гинэ но ӧвӧл. Удмуртъёсыз гинэ ӧвӧл отын, отын луозы поръёсыз но, мукетъёсыз но, малы ке шуоно, районмы многонациональной. Соин ик вань нациосыз пыртыны малпаськомы, кин ми дорысь потӥз, Алнаш ёросысь. Огъя кӧня адямилэсь туспуктэмъёссэ пуктоды? Ну, 40-лэсь ӧжыт уз луы, малы ке шуоно, писательёс гинэ 40-лэсь ятыр. Соин ик уж ортчытэмын ӧвӧл на ай, малы ке шуоно, со ужез, эскерон ужез ортчытыны ведь кулэ, но мон сое малпасько ортчытыны нылпиосын. Асьсэос соос школаын дышетскись нылпиос, тани бадӟымгес классъёсын, соослы мылокыдо мед луоз утчаны, чыжы-выжыоссэс утчаны, шедьтыны, кинъёс ми дорысь потӥзы, соку ачид лэсьтӥськод, ачид утчаськод ке, сое ценить ведь кариськод. Сэре ачиз пыриськиз адями та интыез кылдытонэз, со сое дунъялоз, сӥлы кароз ни ведь, утёз. Та чектос бумага вылын гинэ ая. Нош улонэ пыӵан понна солэн сыӵе вамышъёс лэсьтыны кулэ. Нырысь ик, шуом, администрациен огкыл шедьтоно дыр, музъем мед сётозы шуыса. Администрациен кенешимы, озьы малпасько вал мон, нырысь ик летний со садмы милям вань, Дом детского творчества вӧзын. Отчы шуыса малпай вал но, администрацие ветлӥ но, мыным сётӥзы мукет интыез. Национальный кафе ялыке ке вань милям. Отчы мынод шуизы, отчыез пе лэсьтоно, аламагес ни милям отын тупатъян интыез вань ни. Зэм но, клуб сьӧрын бадӟым инты вань. Вот отчыез чебермано шуим вал. Но куке тани проект бордын ужаны кутскимы, интернетэ информация сётӥмы, улӥсьёслэн потэ сое мукет интыегес каремзы, отын пе стоянка ук, отын пе нылпиен анайёс но ветлозы ук, шуо. Соин ик ми выльысь кенешимы, люкаськимы но, главамы но шуэ, бон пе зэмзэ но, фонтан луоз центрын, со фонтан котыре ик пе сое ваньзэ лэсьтоно, шуэ. И тӥни озьы кенешем берамы, али малпаськом, со фонтан котырын луоз со сквер милям, скамейкаос но отын ик сылозы. Зэмос калык проект, калыклэн ӵектэмезъя инты шедьтэмын ведь. Уксё люкаськоды калыкен. Уксё калыкен люканы кутскимы ни, тани али люкаськомы скамейкаослы краудфандинг амалэн. Кин аслаз мылкыдыз вань поныны уксё, малпаськом, люкалом, люкалом. Ну, калык вазиське, а? Вазиське, каллен люканы кутско ни. Но Алнаш калык, пиналъёсгес тани ведь интернетын пуко, мӧйыосыз тросэз уггес тоды. Но али тани пиар кампаниос лэсьтыны туртӥськом, концертъёсын потыны туртӥськомы, кызьы ке но люканы кулэ ук. Маин быгатӥськом, соин ик ми калыклы сётомы. Калык доры, озьы. Со адями уксё сётэм гинэ ӧвӧл, но со тодэ ӟеч уж лэсьтэ шуыса. Со понна, со сётэм уксёез понна мар ке но басьтэ на аслыз но. Сыӵеез но вань отын, сыӵе графа отын, награждениос отын. Мар ачиз быръе, например, 150 манет сётэ ке, со понна ми солы, ачиз ке быръе, ми можем сётыны солы календарь, Алнаш мылкыдлэн тани туэ арлы вань милям календарез. Яке кыӵе ке быгатонлы дышетыны. Тани тросгес уксё понэ ке, отын сётӥськом ми солы мастер-класс, возьматӥськом ву вылын суредаськонъя, созэ мон ачим сыӵе кружок но нуи вал ас вадесаз. Туж мылокыдо, туж адӟемпотоно кадь. Отын ещё сыӵе моментэз вань: ву вылын суредаськод, суредаськод но, со ву вылэ сэре понӥськод кагаз яке басма, и лякиське бордаз. Лякиське, со ву вылэ прямо понӥське, и сэре сое ӝутӥськод но, ву кыле буш, чылкыт луэ, а вань пужы кагаз вылын. Со дораз нуэ ни со пужы, со дораз нуоз сое. Басма вылэ но можно озьы ик карыны. Басмалэсь дэремъёс но вурылыны луэ. Милям клубамы даже целый коллекциямы вань сыӵе. Ну, басмалэсь. Огъя дуныз, ну, озьы ик интернетысь учкемея, сокем ӧжыт ӧвӧл. Кибашлыосты Алнашын трос. Трос. Асьсэ мылкыдзыя но соос лэсьтыны вазиськизы дыр. Трос, трос, вань, тросэзлэн мылкыдъёссы но, пожеланиоссы но вань. Дуно усье-а проект? Скамейкаос 250 сюрс тыр усё. Огак проект 3 миллион. Со маин ӵош, маин валче? Ӧвӧл, фонтанэз отчы пыремын ӧвӧл. Отчы пыре аллея, пыре писпуос отчы пыро, брусчатка вӧлдэмын луоз озьы ик. И тӥни скамейкаос пыро. Скамейкаос. Вож забор шуса учки мон, туж туяослэсь. Туяослэсь, соос отчы тоже тӥни пыремын. Кытысь ке палэнысь ваёзы, асьтэос лэсьтыны малпаськоды-а? Со скамейкаосын вообще туж интересный ситуация вал. Мон утчаны кутски, мыным кельшиз нырысьсэ бетонный скамейка, со сыӵе прямо обе книга кадь ик. Мон быдэс Россиысь заводъёсы звонитьтылӥ, железобетонный заводъёсы. Уг поты лэсьтэмзы. Нырысь шуо, ми малпаськом, собере со пе 10 штука гинэ, а отчы ведь кулэ специальный лэсьтыны, кортлэсь заливать карыны. Ум пе, ӧжытгес пе объёмез, а милемлы дасэз трос кулэ но ведь ӧвӧл со. Соберезэ кузпалы ик шуэ, бон пе татын пе вань асьмелэн кибашлыосмы, соос пе лэсьтозы, жингыртыса пе утчало ма, бон, шуисько, утча. И жингыртӥз, соос мыным всё, жингыртӥзы, озьы, озьы, ваче вераськимы, эскиз пе лэсьтом ми тыныд, кыӵе мар кулэ, быръёд. Ага. И туж ӵаляк лэсьтӥзы мыным эскиз, лэзизы, мон, конечно, шумпотӥ. Всё, шуисько. Тӥни Алнашын ик вылэм сыӵе адямиос, мон, шуисько, кытын ке быдэс Россиытӥ утчаса ветлӥсько. Ага. Ну, тӥляд со пулэсь пуконэз луоз, а тӥ оргстекло выллем луоз, да, тыбырыз? Каркасэз чугунлэсь луоз. Секыт луоз со сыӵе, а пукон вадесыз пулэсь луоз, а отӥез уже оргстекло мыназ. А 3 миллион, кызьы сое, тани вань со 3 миллионэз калыклэсь таласа уд ветлы уксёзэ, со кыӵе ке но грантъёслы келяськоды дыр уга, яке утӥды ай ни? Обязательно, ӧм на утэ на. Али тани дасяськом, одӥг конкурс вань, «Моя страна, моя Россия», отчы дасяськом со конкурсэ, кагазъёс пыриськыны турттӥськом, а. Ну, администрация но пыриськоз дыр, пичильтык ке но. Администрациысь обязательно, отын вань сыӵе даже условие, гожтэт администрацилэсь кулэ. Но куке мон главамы доры, Алексей Викторович доры ветлӥ, со шуиз, мар кулэ луиз, лыктэ, и финансированиез но пыртэмын луоз тоже, шуиз, юрттӥськом. Чебер инты кылдоз озьыен. Ведь чебер гинэ ӧвӧл, пайдаё инты. Со пиналэз визьнодась но, дышетскон мылкыдзэ лӧпкытъясь но ведь. Анай-атайёслы но юрттэт. Соос тӥни аспӧртэмлыко тус кылдытӥсь но Алнаш черкогуртлы. Со информационный луэ озьы, нылпи пичи дырысеныз адӟе ни, и отын ведь тросэз удмуртъёс луозы. Всё равно ведь удмурт район, 80 процентлэсь трос удмуртъёс уло березэ. И гожъясьёс но тросгес удмуртъёс. Озьы, и удмурт кыл ыше ни, соиз жаль потэ ведь, особенно Алнашын тани, удмурт сямен нылпиос уггес верасько ни. Хотя туэ милям туж трос первый класс удмуртэ сётэмез потӥз, даже одӥг класс интые кык каризы. Но со классын ӝыныез ӟуч сямен верасько. Соин ик, куке адӟизы соос, мон малпасько, ачимъя тани данъяськиськом, тани тӥ шоры но учкиськод но, удмурт кылын вераськиськод но, милям сыре удмурт кылын вераськем потэ. А доры ведь ӵемысь ӟуч кылын вераськиськом ни. Вот. Соин малпасько, соос шоры учкыса, удмурт кылзы но мусо потыны кутскоз, данъяськыны кутскозы. Тани кыӵе-кыӵе адямиос ми дорысь потэмын, соос удмурт сямен вераськемын, ужамын, гожъяськемын ведь. Вот. Сыӵе но солэн функциез мед луоз. А ачид гожъяськиськод-а? Мон пичи дыръям гожъяськисько вал школаын дышетскыкум. Но али тросгес сценариосгес гожъясько на. А так уже кылбуръёс уг ни гожъяськы. Но вуриське. Вуриськыны вуриськиськом, но мынам анае но вуриськись. И милям семьямы ӝеме но озьы, милям кенъёсмы но вуриськись лыкто ми доры. Чик малпатэк, чик бырйытэк. И Ижысь кенмы но вуриське, аслаз нылпиослы пыр вуре. И анае мынам кызьы шуиз, со удмурт дэремъёс вуре ке, мынам быдэс республикае но сьӧраз но кошкылэмын ни солэн удмурт дэремъёсыз. Со шуиз, нырысь образованидэс вуриськон басьтэ, собере котьмар ужалэ. Няньдыкъяды вань? Шуиз, война дыръя но пе тӥляд котьку но няньды луоз, шуиз. Кыӵе визьмо анай. Соин тӥни ми дышетскимы, апаеным ӵош ик вуриськыны нырысь дышетским, сэрезэ технологлы тоже ӵош ик дышетскимы ми. И тӥни культурае вуэм берам выльысь дышетски. Ну, дышетскем алама ӧвӧл со, малпасько мон. Но весь дышетскемъя, малпаськод, весь ӧжыт дышетскемын ай, весь тодэм потэ, весь тодэм потэ, весь ӧжыт. Макем трос тодӥськод, сокем валаськод. Ӧжыт тодӥськод. Кӧнязэ уг тодӥськы на шуыса. А нош лыдӟиськыны дыр кыле-а? Али тау вань, интернет пыр кылзӥськыны луэ. Аудиокнигаос. Малы ке шуоно, ваньмы уг лу, куинь нылпи, уж, берозь но ужаськомы. Мон яратӥсько выжмиськыку, бакчаын ужаку. Кылзӥськыны. Понӥсько наушникъёс но кылзӥськисько. Озьы кельше. Кинэ кылзӥськоды, удмуртъёссэ, ӟучъёссэ? Удмуртъёсыз ӧвӧлгес уго аудиокнигаосын, соиз жаль, пока ӧвӧл на. Но малпасько ай. Луоз, обязательно. Дыр со. Выль проект гожтоно. Ну, проектлэн азьланез, бен. Паймоно кадь, кызьы озьы алнашъёс вот кылизы ай туэ палэнэ, адӟем карымон вожвылъяськонамы тӥлесьтыд нимдэс ӵектӥсь ӧй вал шуыса. Сыӵе котыр ласянь мылокыдо адями. Тодытэк кылизы ай дыр, али азьланьтӥсь, али усьтӥське ук проект. Али. Вуоно аре, малпасько, сотэк уз кыльы ни. Екатерина Шихареватэк. Ну, дышетски но али, дыре трос дышетсконлы но кошкиз али. Малы ке шуоно, со проект али кагаз вылын. Вот улонэ пыӵаз ке, соку ик адӟозы, адӟем карымон адямиез. Ну, калык ӝутӥськын пумен-пумен котыраз люкаськын кутскиз ке, адӟытэк, ну, кызьы кылёд ни шор сюлмыз бере Екатерина проектлэн. Мед удалтоз. Шумпотымон, зэмзэ, таӵе тани мылокыдо, асьсэ пуктэм ужпумъёссы доры кыстӥськись, соосты быдэстонлы оскись адямиосын пумиськыны, кенешыны. Тау. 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 Таӵе вал туннэ пумиськонмы. Таин мон, Светлана Кибардина, эшшо ик пол сюлмысьтым ӟечкыласько вань воргоронъёсты ортчем праздникеныды. Шумпотӥсько, тӥ яратӥськоды милемыз сыӵеен, кыӵеесь ми вань, ляб сямъёсынымы но, ӟеч луэмынымы но, урод сямъёсынымы но. Соин ик котьку мед луоз яратон кышномуртъёс но воргоронъёс куспын. Мон, Светлана Пикулева, ӟечкыласько нылкышноослы но, воргоронъёслы но улонын ӟеченыз гинэ пумиськыны. Нош уродэз, аламаез кылдӥз ке, сое ӵошен вормыны. Мон, Светлана Белых, оскисько, кышномурт дунне вылэ кылдэмын шумпотон, чеберлык ваён понна. Соин ик нылкышноослы сӥземе потэ. Ӵемгес картъёстылэн, вӧзысьтыды адямиослэн пальпотыны, шумпотыны мугъёссы мед луозы. Со понна тӥ вань. Праздникен тӥледыз, ӟеч луэ.